Tsiab peb caug 2024 2025 ntawm lub zos Tiaj Hluav, xav no ua li li na. Hnub no yog hnub xiab ib, muaj kev lom zem xws li pom pob thiab ntaus riam. Li ntawd, sawv daws kuj tuaj tau coob lom zem tsawv thiab. Lub sab thiab nyob pem no. Thaum tag kis no lawv tsuas yog ua kev lom zem xws li sib tw ntaus riam thiab pov pob ua kev lom zem. Yav noj su tag lawv mam li tuaj seev cev sib tw. Cov no ces muaj xws li cov ob peb lub zos tuaj koom ua ke rau no na. Lub tsev vov nqeeb.